E relashon normal ta bon. E problema ta e relashon profeshonal. Pasobra kiko ta pasa ku si bo ta duna mi un bendishon ku tur kos ta bai wòrdu reglá, mi ta expect ku ta wòrdu reglá. Ta bo tin e power, ta bo tin e poder, ta bo tin e plaka, ta bo tin e budget, ta bo esun tin e laatste woord. I bo ta bo gaña nos, bo tene nos na liña, etcetera. I ami ta bisa gewoon, mi por bisa bo flat, nos tin mas di un aña ta luchando pa e cuestion di bulletproof vest. Ami no sa, no por ta mi ta, por ta mi, mi ta un tiki bobo, pero si mi tin 100 florin den mi saco, mi ta bai un tienda, mi ta cumpra e cos, mi bai cune. Mi no sa kico mas tin problema mei di e transactie nan. Awor, logicamente, por ta mi tin cu pase, por ta mi no gust'é, mi bai otro parti, pero ta asina cu bo ta bai paga, cumpra, trece. Y nos tin warda mas di un aña? No, e coi e no ta klopt, e no ta klopt. Mester tin un gato encerrado somewhere.